Manipurni habano twi koksakha montri okra N.Biren Singh laithane srangshani simi northeast ni a hastebo tungphwlaimani habar nukjakha kwbang haste rego curfew ni simi chengui internet bo mothaguri jakha bo lukuni thani koimung khwlaikha habar no tong gochang khlai tonani bagwi Manipuro obahai habar tungphwlaimani wo thwika khorok tok chi lukurok phiaba kwbang lukuno sak dukhu mankha nog logo hor soksawi rejakha abahai patimung bai godal jaknai rokno kwrak satugmwng dinani bagwi sakha montri okra N.Biren Singh tebo sakha Manipurni kwbangma thai rogo je borok nog yakar thangka borok no seb riwi tongkha hapangni bwkhaktwi Manipurni habar no twi hakotoni home minister bai koksakhamani hwnui sakha montri okra bo sano hambai bo yafarka N.Biren sakha puilani salni simino sa abahai tungphwlaimani habano twi koksawi kaham sep naharka tei hasteo central force bo rohorka aboni bagwi home minister ni thani hambai yafarka N.Biren Singh Bio report koksakha